no ko ba mangana ya koleka ni lega yeke nyo bye to kya ya na baka chikokole bintu bitaya gatiko mokungu aye nyomba gaiga mokungu kya chete kolikia nando otiga to mokungu ayo muye nyomba gana bana ore tara iru mokungu ayo bona akare saga akare goikera bono niga bakagirwa batatu batangira segetaseni ky'abanyembo kya Gesonso nonyobo tukibogendrete kubwata inse. Kwa hivi sasa tumeshukua hii watu 3 pamoja na msichana ambaye amesemekana, tunaweza kuwasili hapa Gesonso police station, wanasaidia polisi na uchunguzi. Aiga na senka ya nyagosira Richard Matie kaigene kenyorogia kenyorora imensemo ya Bomariba ward ase amatena basani baye bono bakaganirie seganyare kwene kibone yakorobo tukibwaime nagatia machiba kandine familia ye ninki kirirete bali banyarete kwa baba komoita ninki bali kubuna na naseki kuripoteri ya Ndizi TV kuraiga sensemo ya Bomariba ward ebunge abonchari erietariane Ndemo Steven Mbia muno humurikito Ndemo Steven asoroboti rwa senchira yobo ikirano gotiganira Ndemo Steven totigare abo igosto suke goikase county ya Nyamira ekiro togotigarana kumurekera mangana arengetama kweli umubere w'umwana umunyarokore grade 5 ne mwase skuru yekoro egotoka se county ya Nyamira chinsemo chiatinga nigo mubero yotoka kuregesima ime aserituko lya lero kurengana naba mateni go baterero na omwana oyo nigabeire gakubura korwa sobo korwa kitarike 29 cy'umutinyo gatatu wekaritwo lya rero asumubiro yotoka asegesima kyaranyina koro yakore kyo nigo kyane kiwano mugambi wenseme yo Daniel Kibeni awasumubiro nyagosira orusi wana koiro wekasengendu chingaki obotki bwachakiwe omurikito korwa se county ya Nyamira Jobuma angi no roboti rwa senchira yoboime Maiga yokobora koro chitariki 29 umutienyi oeta nigo yaba ebirero na mayanda ensemo ya tinga account Nyamira maiga yo mworo kigwa oyomo oyogosoma eskuru ya ekoro gotoka gasireti obogima bwaya imeyege sima kyangina koro ekero tuikere na sensemeyo nigo twanyora amatena abamenyi bensemeyo bali no goichana okonene igero gokumya okonene sana omwana oyo jite kurendongena korogaiga agotoka asegesima ime muno mushiriki ya se kanisa na abere no moichana omonene sipesa ya se kanisa yeito twanyariro moichana omonene ekero tokonyaranga oyomo obumurwani onyarire kobokorwa asitore Buna twaba twakorera na kirori esabali okumuligia nigo yakolera asebirero ekero atikoligereria egesima na komonyora aroro Buna bono mabitwaju koboka natema koligereria egesima twanyoranga nwari egesima ime nari twarangeri abantu bajarire twa bateira rango senere gose bono turaje tukure bosa tutama tu senere lakini kere bari gere buya banyora nere ensemo yesukuru mbaenekia okobora kwa morokiwa oyo na goichanira ogosira kwaye kosa kucha shuleni tukatuma mwanafunzi mmoja amtafute. Sasa wasasi wakakuja wakaripoti kwamba walimtuma hajarudi na hajapatikana. Kwa hivyo tangu siku hiyo hatujampata mpaka leo asubuhi ndio tumesikia kwamba amepatikana ndani ya kisima. Abamenyi benseme yumbagi kelia enganeye asebate bataliege koro egetangani sirikali kutwale goteba gaki sirikali yarora abandaba gaki bakona kubogori abana muna baba iseke na abana bakengo na kubogori bubale no ne binyora abandaba gaki barorwe sirikali gaki etokonye igo tugukura no rangeli no na abantu tibali gocha no kura ya serikali yeito tokonye elinde gotogo sabatu ansia munene ko bwato mokinya sato bwatisie unabone ekenekerere kenene nonye no mwana ya singina chimbere chiabera chimbere isato gokumisana na cyumuntu akolemereri mbasaba serikali gokora obutuki bwaime elinde oboene bumanyekane igoro yenganeye na serikali tubwate serikali otware gosaba asogwanja na nyasaba bwatisire no karomura akolemereme yeremiya na ene mokurwanera abana inchi motiga to cyandeke paka to setu bakanyomba to cyego hitute gusakorukoro kwenekia enganeye omugambi gwenseme Yukibeni Daniel nateba omubero yuno bagokurusi gwasegesimekyo asebono abanyanyimbo bagenda tokora obutuki bwaime morning abanyana kabachi ko kubakoba asegesima otoka ime
Tukolende twakoli agencies wabere retrieved kurwaro. Iko uchunguzi imeanza mara moja. Ega tumanye kubaini kiagera umwana wa Kasiri bugima bwaye kana umwana urenge biya. Kwa kaunti ya Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mbia mano murikeito Job Maangi asoroboti ururikira nukorwa se kaunti ya Nyamira kerobona tokuru engora ya bene gochia se amate yogosira agose yaberige kumusiria omwano yomokekegima oyokero kende orenge ogosemeria kwa mambia tokotikana nayo nigo abarayi bechikanisa akorwa se chikanisa aoime kaunti ya Kisii babere bakogokere getamukiro kyo murayibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga ase ogotuguterare okorobekana okukwabere gokoeneki wase chinsemo imeyese ya Kenya. Ya oboigoni go batebire buna nenchere moyo konyara gokinia uchumi na gotebune kinige tambukire kiyo murai Vincent na boigono murai ke olibwe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga babere bago ikira gotea bono ensene chikonyora encherenge ya yo gokinia manangana arengete uchumi mulikito Josephat ya Misi na roboti rwa senchera yo boikirano Mbaiga yobo mubwazimio gutuguterare okorobekana kwanyare ko kogendera siwikibere bono nigo abarai abechikanisa banyare ko bagwesokia nakogokera igitambukirekio kinimwe Nyasaye arumuya akaba kuna chingoro cyabo wetera samasabo y'abantu bekidini aho na abantu ba Kenya bari batakerense itomulembe elinda barayi ababere bagachamo igona tete goteba ngambia mono sana sengencho y'abarayi baito satu abaimogeti yogochwe karansamo na gusiria maandamano egentekene na maandamano muna bono konyora retire obokongu aretire obuoba no nintu abarandi twale gusaba no obuoba nonya abandi barigi gokwana ngekanisa ngo nakubasugumere ngabaigwanane lioringa kitwale gokora egasi tubune kanisa no koreto morembe okoreto bwanchani na endo gotegemea nsemende yonse ntoma etabande mbaturuka ngenga kielinga twale ngense mogete lakini bono nse motode ko ku Kenya bago kwana asomo cyobosongo abaraye boigo nigo babulire abakenya bagendera ko bakobeka umurembe aboigo koeneke ngabanyere ko bakwiranira ase obonjere bwabo bwakiralitiko mbato etekeri konya tugusabira singencho gusaba gwito kwarenga umurembe abantu abawumira namo na inde bawumiranira ande bawumiranira mbara umirana inde ngo chukuma cyawumira namo ukuna kuko gani gwito indiriyo ense itagenda muto igo wikatomenyamo buna bakenya Nairobi omurembo chire buna Bishop Isabo Kateba Migori bono ngoetekere Kisumu ngoetekere eyiwe korokinga okobano mulembe no komenya manege ntekia natebanga tuasabeire amangana the churches really prayed asing in Germany nigo onye ya asabire na Nyasaye bwanchire go rende solution through amangana ali ari okwanwa na barayi bali bonse babere geregenda nabokeraro abara yabo igoni ko babulire kanisa egendere ko bagegosira ya serikali na bumu bwazimio elinde omorembe onyale ko bakorekana aboigo babuliriye abara ibande abali bechikanisa banyale ko bagwetigana amona siasa mbatige kanisa magega lakini abara imbarororo kurukidini awa abaisilamu abahindu bara kyoru baba incorporated elinde bale tomorembe asense yeito ono na ba pastor bali this way na that way tigabono to chamo bono to gote ense ito ya Kenya buna bapasa bamito bate baga ebe amo to bana partisan politics ose affiliation go chaga go chimoinoga tiga to chamo buna ense ito ya Kenya torore amaendera abere aparai awigoni go bamubolire omurai Raila Odinga anyara ko ba gotigara asensa melio pinzani linde anyara ko ba kwenekia nga onyara ko ba kurwanira abakenya ase chisemo au aira na make sure nga upinzani ya kongire elinde elinga kesakale ko legasia tachi wanja komego mugati amo ebe ko tokonya kuturwanira muna abananchi bakawaida nga nonyo gikosoa sasa serikali kwenye tegerera baigwana bali yo molembe na manake shenga kiwira ndasa upinzani egere acheke serikali naliye mechana tabe menga Kenya ogo swa serikali ojo kire miaka yonse to sabanga akatoko liyo molembo yibo iko bakishenga upinzani ya kongire na serikali ya kongire asotetera magendero lakini rende nabanda abana baroba kubulie kanisa y'abakonya tigabarengera linga tibakobeka amasilahi abo mutumo no bunabantu kurende babeka amasilahi y'abantu bunabakenya nali abakenya nabaro bagutwara imani na barabunga ekene na watu ari kurwana n'abantu twengurwana kuripoteri gatasendikia Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterane Josephat amesi
Biyamono mulikito Josephat ya Misa soroboti rwa senchira yobo ikiranu mwancho muligerere gotigara boiga samangana rengete nogote nugokorobekana anakurwase kyama keligya ODM nsi obora boli bwazimio wane Kenya ni gati yaba Kenya ne kurwa sorongoro Gusii arure birengerere byabo igoro yogo tugutera amangana rengete okorobekana iga sense ya Kenya igati abamenya obe county ya Kisii ni go bago kerege tamkireke kya Raila Amolo Odinga nakogania chingwa na chiabene gokorekana gati ya Raila Murai wense eriyo bnenchira ye moyo gochia kworo bya obugima bwa Kenya na nene gokinya uchumi imeyese ya Kenya murikeito diponasanya na bakagusanga negati abamenyabo ogoteneni wakwokorobekana kwa matukabere wiki no moteneri bwo mo bwazimio wan Kenya Raila Amolo Odinga aboli tukorie igoro nigo kwarorekanete korwa ribagalio gotwarege ikaro gienkwana amone serikali ekorawa no musike William Samoei Ruto to give dialogue especially during these holy periods of Easter and Ramadan. It is in this context that we make this counter offer to hone Ruto's call for dialogue. Maega yogo sanga ibirengerero negati y'abamenyi be county ya Kisii niga bange bagokera engane ywe yogokora okorobekana okukwabwenete ko bali tukoria rero aigwanane mandamana asire kiera kira mandamana aro ibintu nebinge bigosaleka abayi bagotoka abayi ibintu byabantu bakora bare kuanja bakwane bayikaranza bakwane bayigwanane muge mboboro ibintu byakongire makuta akongire bo bakongete na kurumambi nonde sepibiga igakene na rosiri mbwara siri nyamisiri muguko bare kuanja omorembo bo mandamana asire linde makuta ke kirigendo ke bugimo bo namwe buri arutebeti bo irene kawaita Ikonari kigosaba musimi wete Ruto nero le president okaranza bakwane na Raila kene ngiyako murushite ngenero le president tigancha agenda baikaranza na Raila bakwane elinde none chisi chisiko na chira tokonya soko to musanda Kenya none ndagireto kurere kunariera nigo bakireko kwingana yo morembe na gosaba kuigwana gati yo Murai wense William Samoei Ruto na omoteneri bwe kyama gyazimio wan Kenya Raila Amolo Odinga eliogokinia uchumi yense ya Kenya no mwago no boyo bwa pande so amana temo boyo bwa kumena msingi ya ko kwa kwa timosi dire kwa masa ndio boyo awande ile boyo kama asengecho twite binge bigo sare pele kwa na cheto kumia na wono kwa mabaro kwa pangiro makukwesi kuruli ya kumwambia iko matura base eba kitu ngo sinyete ba basa nturi ko rosi no nesiri makuta chire ngoro yo kubeke bia korosa si wale watu na wale wana balea wakwane na hizo tumanya singa maana hata kerego kwa naliri sidi jiko ni kutogete na bomba kuna tukusikize ya Kenya wakwane tokuna gukora maandamano nao tena amangana ya maandamano agali na abana baito bakure anene mona abana bagusii bakure ndotete kwa mangana ya maandamano na Raila nere anjira neke rutago chukwana nere tabeke kwa semenena seto egere mbaji konyara kwa baba wikera na sie mangana abago chukwana baikwana abo muaror hariya mangana yekerara kwale ara aurora elinda magendera to kule ruase ngenja maandamano yaretira asara boigomba mentera okorobekana ningo kogosegeta bikore bibe buna oboibi kobo soete kwetera maandamano abandi batete bakora maandamano nali barakora ubwimi abandi bagoteba na maandamano bakora banyole ndagira bali anyole ndagira yo montasere baiba bali kwale ko saba maandamano ayinasire cyo yoma basensema yana na ikule bya kama maandamano ayasire abantu abakaranze bakwane babanga mangana ala sese yite yakenye linde bali torona itonoro no abamenyi aba ningo bagwate egangene na mono yokogania kumanya ningi kiranyare kugwatia maiga yokwana enkwane ywe eriyo morembo nyare gocha sense ya Kenya reporteria ekiteseni kwa Ndizi TV kuwaso mucho sudoka kutoka meye bunge ya Monchali meye county ya Kisii gitaria nendipon Sanya Biyamono mulikito diponasanya sorobochirwa senchira yoboyekira no mwancho murire gotigana na yubono go ikasense mende kyombeke mokiaba subati kurwa sorongo rwa Gusii nigo bagendrete ko gendre na gwekinie kyombekyo kemekante buna lufida nigo bagendete konyora megeri ao asokonyara konyora chinchira chinde chowekinya nabono nigo abasibati abo baganiriye konyora maegerio yo kwegenderia asinjira ao anene oborosia bwitsabuni egati ebinde binge eriyo gwekinia ase sekta yo bonchoreria nabo igogo konya asogokinia uchumi ense ya Kenya Murikeito Frida Kerubo na sangamo na warwa sowime oroboti no rabaka gutwariganiriya serituko ya rero
Abasubati nigo besokire na kwegendereria gwetera ebyombe gusangana abasubati ase ekyombe gya Lufida korwase bunge ya kitutu chache South County ya Kisii nigo baba kwerera obokonyi banyolie gwetera oboncheliria na boigo obogachi bwechibesa ekyombe gya tokonyire buna abasubati gotomukia kwagenda kwarigi kwakora noani biasara bindi kwarigi kibesa oiko mutenyi kwanyoranga kwanyorire kire na ndo koreta savings yorete na kiri kwabugulitio kwareta nturarira muchando ndasingencho nonyo yotamanyite biasara bono nguna kwegasa at least nkwegasa tule toikire abasubati abo boigo nigo baerera obuya bwogo chamo asibabeire bagokonyeka korambalia ebirengerelyo na gokonya na emechando ekyombe ngo kwakira omukia na indekero gwasangire n'abandi ngo kwabara obosemi nsachinde ririmo ramo nkonyora uri bagotebiri kende utamanyite kerokire tayi bweka mwari gusoganyite omugaka akoretere togocha kumanya kende omugaka kareta nyumba ogenda igo turamanya nga isiko gani ngikegenderete na nditogocha kunyara kurigia bono ndoche nga giatokonyire giatubekire mutumira itwa maete kenda roguchukuganya 10 na ndeteri goisana Omurikio monene bw'ikyombe kyo Zipora Kimutoni go aerera na kiba chagite goikabono iga asibabeire bagokora amange abangina ababaru feed women group twachagite kyombeke kare 2016 tuwachaka merry go round along the way ngachanka umira actually ikininche na umirete nkanyore gento gekorukunga joyful women table banking gento nkero gechakire no mungi no ruto tugachaka gukora table banking tugatiga mangana aria merry go round kurinde nigo baimukire getambukero ekeya ase banyora amaigelio yokorosia esabuni ase okwenyorera engere yabo yakera lituko twanyoro mo bisore tukamanyanga nkorosia ali chisabuni nche nabeire nkumuria gamenyete Eldoret none karo umuntu nkagaiga mbaka nkamo invite aicha konye kyombeke karo twagambete tugaitie minute ase kyombeke yitonga ndutagete tokore biasara mbiri biturakore ngento kiturakore kera tokonye tonyore ebesa sa group so we decided of kogenda kurigia Mr. Vincent na ende kero na jite nkamanya na nche na manyoreta se fora mwende asago somi ikaro na beto yo mobo nkarra igo togoteberania ebintu na nche nkareto bungaini obwesemi ya se kyombeke kiane gosanga no mwegeri Vincent Obae nigo aerera ebintu ebigotumika korosia esabuni na boigo obuya bwabo nabo gutumika matoke kurumugondo nabo gutumika mapaipai alia matobu nabo gutumika chinyanya chiri chiafinye kireta ichiringi ya mono no inchiri abantu bago tutachikoro kupondeka ochifinyete buyo gachibeka chikemiko nabo chiko besabuni montale sibeli igo ebintu biri abangina mono konya togotuguta ekine chibeso gotuguta gochiro sana kobwa mono chikemiko nko bachiri igoro mono na inde karo twachite gokora research twanyorete ng'ebintu bitogotumika mono nyumba obitumike ko bato manya bikorosia sabuni anta bagwisibeli abasubati nigo basomirigwe chinchira chinya cyokwenyorera enibo ase ekerengo geinse kegima kurinde nigo basubati abange babori gwesokia ase obunge elinde gosanga nabamwabo ase okwegendereria njenta itoko semia bangina bali sikugaria mangana abiri ngeke ruisara setenka gentonke yora abe gogokora so asabangina bandi Frida Kerubo, Ndizi TV. Mono murikeito Frida Kerubo ase oroboti ururikana togotikana nayo nigo ababwatani korwa ase skuru ya maigerio yobobundi ya Keroka Institute me county ya Kisii baboririe abaibori kweneke bunango gosereria bare abana babo anile chinga kibatara koria bya ase amatemwa aya nigago chekere kiribono yabirge korokana buna boroki wa bange kero batari gokora bya baibori mbari kyo mukigetambo kero kende gyonse ase bate bino goisaransa na boroki wa bunigera bakonye kunyara goikerania chinroto chiabo na koneke munango korabare amayana boigo goikerania na kubeko mukia ekero bagendete konyara maigeria ase skuru yiyo bundia chinsemechio chia Keroka. We are here to showcase what we do at Keroka Technical Training Institute. Being a TVET institution, we have quite a number of exhibits. As you can see, we have trainers and trainees.
They have already worked on some exhibits that they're going to exhibit to the people, to tell people what we do. We are hands-on. We do technical courses and the business courses, but what we're going to exhibit here are exhibits as a result of the technical courses that we do, the skills that we already trained our students, and what they are able to produce, what can be able to help our young people, so that when they go out there, they are able to be marketable, they are able to get self-employed, and even start even business and get income as they wait to be employed elsewhere. Go tigana yubono ni gomura iwense William Samuel Ruto litukulia ranyaraga komera nagatia bane chebina aiga sense ya Kenya moyego kolekana asomba ganyo safari park mu cyo Nairobi. Ruto kwa na sense me yuni ganyara kubulia bane chebina wogutumeka chinchera chiabene eliko nyara kuliga chinchera waratumia soko nyara kuligelia mangana yo gonchorelia kwelire Manchu muri bono gonchorera kwerire na kukwarokanire koba omuchando monene oyoretire umurakera koirire nchara kwenekiwa ase chinsemo imeyense ya Kenya muri keito Brighton Makori na mange kubwatkana norobotiro Nsemo ya Afrika bono niganeirie kobeke meroberio ya bene elikurwania gochenji kwerire aya nigakwanwa n'umurai bwense ya Kenya. Dr. William Ruto anenekero anyara kawikerana asigikaro gyachakiwa abene igoro yogochenji kwerire. It is now my pleasure to declare the third regional symposium on green judiciaries in Africa formally opened. Asogochenji kwerire nigobono murai bwense atebirina. We have the resources in our continent, the mineral resources, the natural resources for green energy technology. Number 3, we have the greatest potential for green sustainable agriculture and food production because 2/3 of the world's uncultivated arable land is in Africa. And number 4, we have the youngest population, energetic, innovative, creative. Erinde gokonya emeroberio elira kore ogochenji kwerire. And it is inspiring to be here to witness Africa's judicial leadership as you mobilize your judicial authority, intellectual power, and moral commitment to intervene in our generation's defining struggle. Muraibwense na nyaraka ukwana biribirengete gokorwa. And of the imperative for urgent action by all stakeholders anchored on common institutional coordination. Although climate change is a universal existential threat, there is good reason for Africa's institutions and leadership to drive the agenda of mitigating its effects and eliminating the human activity that is driving it. Nateabuna ense ya Kenya. The power of industrialization that has been premised on fossil fuels, despite its adverse effects, is what has driven industrialization in the world so far. We are here to contribute a chapter to the world's history. I encourage you to proceed and write a fresh chapter of African resilience, sustainability, and global leadership in a new green industrial age. Omonogeli bwe ebungenene Moses Maskewetangura nere na nyara kawikerana to go to the other part of our land and there's no river. That is the change of our environment. Permanent rivers are now seasonal. Forests have been destroyed to a level where they are now arsals. Boigo utangura ni ganyara kakotebya ensemo yebigambiro bunakerikende yonzi baraikia sebunge. Any legislative proposals that comes to Parliament on many matters, but particularly on environment, will be given top priority. Asensemo yaye umurai bigambiro asenze ya Kenya
Musubati Martha Koome. We as African judiciaries, we have already agreed on a pathway to forge a corrective front in the fight against climate change. Kuripoteri gataseni Candice TV eritariane Brighton Makori. Mbia mono mulikito Brighton Makori asoroboti rwasenchira yoboe keranu monchu mulikire bono na watokanto kumanyia asemanye Jumatatu ekeranda watengera Ndizi TV obwansu bomugusii. Wajumuli bano wekiranga tutakwenda studio ya kabere studio eyoto yorane na Victor Sultan na Bobani yatu manyumna na ya twalgane tukurwa sense wesori ekero abwikire batwaro na timu ya Manchester United yes babe tabako na Newcastle twaro chebono na Manu babe tabako ikoro ne timu ya Newcastle ni matena Sultan na bwata mangana bago getekegima kore na yomna na mange ni gotutaite ko mwari bageri Victor Emanyie asenchira yobekiranu na tuargane tukorwa sense merie chigosori to basagoskare. Everline Osero na Vincent Onyancha kurasa mende ye studio mwancho muligeriana reyo Emanyie Jumatatu chinga kichiga kokwaligania ase Emanyie chigosori nko banyali agendrete okoleka anene kurase ense mugosebirbo bya chigosori nyura ebimino bya National Super League ni go bigendrete goikoro kegima abwa se chitimu aona chiro chigendrete kweligeriri baganyora timu ya Shabana ni go yabayikorete timu ya Kajalo litkoregoro chiko lisato aserigena esegero na kwenyora libagali nene anene keroba banyorire libagali chipointi kyanda egati yabone timu ya Muranga Silwe kerobono Shabana egwata chipointi 35 na isato se league yo ya National Super League agendete kora league yakima Gusii FC na barabumba nyale ko babago ikorwa chinse mo chiri cha Kisumu na Kisumu All Stars wakameni wa egoliemo se league na yesegero na yagendete okoleka anene kerongo gochuteri kora se league ya National Super League se league ya Kenya Premier League timu ya Gor Mahia ligendete koira obora iwe league yo chipointi 45 bakobwatigwa ni timu ya Tusker chipointi 30 na kianda chinga kia timu ya FC Leopards nero era se libagali ya 3 chipointi 35 lituko lia osechirikisano chimotinyo yoga o April timu ya FC Leopards bachikorana na timu ya Tusker chikoranga ningo ogochiko ira libagali gosoa se libagali ya kabere se ligi yo ya Kenya Premier League korende gotigana nayo toso Osero ngorwa Gusii county ne ya Nyamira abwa sege kombe ya Super MP kialigane tikwe asichinse mo chiri cha Nyamira nomo bunge omo chole bwe county yo ya Nyamira musubati Irene Mayaka kiabeteke ikomo area abasubati korwase go sabasacha ba Super Eagles korwase bunge ya West Mugirango ni go banyali ko babako irobo nyangongo bwe league yo ya Super MP Cup sense meyo ya Nyamira na kwebwera ebinto yatwera na malenge korwase sense meyo ya Nyamira. Ya mwisho katika mchezo wa soka. Maamuzi miguu na kushoto. Kawaida anatumia miguu yake yote miwili, anapiga toa ndani. Sasa tu aliofanya ule anapiga to the male champions. Super Eagles from West Mugirango. Asante sana. Wabo se ege kombe ya Super MP kyomo super tigo somo mo senator mo chorwe county ya Nyamira Irene Mayaka timu ya Tumbe Divas ya basubati ni go ya irete obonyangongo so wi ligi yo ensemo ya basubati na kwebwera egati yebiyegwa winde chishilingi chirubu emyemo se eganga yemo subati yo wosomo mo senator we county ya Nyamira mo chore ko ligi yako kinya ebiyegwa se ensemeyo
ilikuwa namna hii. Asante sana. Nilikwambia kwamba majina ya Kongo, mimi naitwa Steve Berai, ni mzaliwa wa West Mkirango. Nito Mande. Mimi ni mzaliwa hapa tu West Mkirango. Jamani, kulikoni hapa? Inakuwa ni shughuli nzito katika uwanja huu. Pasi lefu. Pale kwenye kisanduku namna gani wanatoa? Tombe River kwa kuwa champions wa Super MP Cup 2023 edition wako na zawadi yao 100,000. Mheshimiwa Dick na Mheshimiwa Moracha 4,000. Singa keche chiko kwana maigayo tournament yo musubati Irene Mayaka nigo abasabire abamenyi be county ya Nyamira kwera igatambukire kyogiye chikosoriye cyo nakwana kibuna nke chikoba igekombe gya kera umwaka nakusaba mabira asogo chaka kenyolire umwaka oyo akubayenekeria ngana chikoyenekia semya kegocha nke chigo chaka mapema elio koyenekinga abagusi ngonyara balibaga anene ase chiligi chinene ime yense ya Kenya chinge kichicho abarayi basangete ase gekombe kyo nigo babayenekera tinga mbachikoyenekinga ebiti ase county ya Nyamira gochibire koroisibwa elio banyare gosira Chigosori. Itakuwa annual tournament. Lakini hiyo ya mwaka inakuja tutaanza mapema, si ndio? Kila mwaka kutakuwa na Super MP Nyamira annual tufanya hii tournament. Mkiangalia chindo cheto our rivers here in Nyamira. Rivers zetu zimekauka, hazina maji. Kwa nini? Kwa sababu tumepanda miti ya miringamu karibu na rivers, badala ya kuzipanda mbali na mito. Kwa hivyo hii tournament pia ni ku-encourage na kuambia watu tusipande hiyo miti ya miringamu karibu na mito, tuipande mbali, tupande miti ya avocado ama ya bambu, ndio maji yetu isiishe katika Nyamira. Nataka kuona watoto wetu wakichomoa hizo pesa kule Ulaya. So mimi nawaomba sisi kama viongozi tutatenda sehemu yetu. Abantu banyamayana rategeti stadium ya Itonaro na Bunere wanyenegeti kanaro na Bunakela wala ifu mogaka karumogo cha gwakaga after 1 month bitie bimbiri gocha kwa Huyu Nyaresu ndo mmoja wao. He's my boy in football. Nimemfundisha mpira katika kiwanja. So mimi ningeomba Mungu amekuweka mahali mzuri.